Sing lepas kapining. Semeng. Apa man buin langgam raosan? Yén unduk ka kertah jagat, sing nyanan gelah paman lakar ngraos. Ada yai banyak uga kéné. Sing wit sangkaning dua pamané ngeterang yai banyak. Duh, mawanan i banyak pejang suyung ngatrap bakti marang kabeh. Iya, iya, sebelah wong kau istri ngapal jagat. Titiang parigekan kadi sapunika baos sampun. Titiang wénten. Nika sampun suwun titiang. Dados bau dados. Dados panjang. Wah, ja saja rwa bhinéka sing dadi pasaran. Jeli kelawané. Apa sing nang ngrasang buka kéto? Mapan gelah sing prasida usah kéngkén kadi kados sampun. Inget gelah dua masa di panes. Paman kaya suba naon? Kéngkén kadi rasa. Panjang-panjang gelah, kita masuk kuring gelah. Nyén ngawinang luh? Nyén ngawinang benyah? Séda rabin gelah. Oh, jangan gelah. Kadén mula busuk paguyuran. Raja. Yang kali dengan kali sapunika paman. Mati sayang. Pinaka mula pejapa karmané sakula dina. Mumpung I Déwa ngrasang mautama pesan, jadin ipun nunjukin ragan Déwa. Yén dadi pemimpin, Sang Presiden Déwa, Sang Kuasa milik ipun, yén nawang kemudian harus ragan Déwa di tangan saya. I Déwa, calon I Déwa, Pang Presiden. Menawi kantun Kéwala dijani gelah matakon sapunika. Uga nadaksara saja Paman tangkil mai ka purin. Mirib bani lakar raosang ya tetunas Paman mai. Saja Paman. Medakin kantun. Yén nénten sangkan sangkan. I Déwa ngarsayang. Kaping Prabu. Sang I Déwa Mati. Apan ibu rasa rumasa mangkin parilaksanan Raja Nabi. Séda Ajeng Déwa Rini Permanik. Risampun titiang miragi, sapunapi daging séwala pangkona. Rasa kalenangan manah titiang. Iwang ampurayang pisan. Ri tepengan makadi mangkin titiang tan prasida pacang nangini. Sapunapi pinunas Ida Ibu ring jagat Nagaraja. Tan wénten manah titiang pacang mrawian ring Ida Ibu. Suba paman ningeh kénkén atur putran gelah. Sing prasida ningeh kénkén kayun gustin pamané. Né jani gelah mapangidih kapin pabulan pamané. Mawali, mabalik paman matur kapin gustin. Boyong yén kadi titiang sapunapi paman. Wénten atur titiang rasa wau, punapi perlu Cokor Déwa. Wénten. Sapunapi kawéntenan jagat niki, sapunapi kawéntenan inggih pundi. Yén pati perlu Cokor Déwa, wénten ati, pati daging suara pati. Jerih manah. Kayun sapunapi. Mirib paman bongol. Sing ningeh. Kénkén kadi rasa atur putran gelah. Gelah sing satuju. Yén kadi putran gelah. Eh, cincin janjuk, Nyai. Rasa mungkin-mungkin waktu ini. Eh, mula Nyai tanpa ngrasa, kadi rasa nasi sopan nyaman ini lumrah lenang aja. Saling ketulus Nyai tunas. Tawang-tawang putra. Menang riyen palungguh Cokor Déwa. Banten kandang kadi rasa inggih angkat Déwa niki pinaka jagat. Bang Hyang titiang, mangda ipun tatas ring kawéntenan ipun. Palungguh Cokor Déwa sané mangkin. Dong. Yén kéné rasa matiang tingkah sesandan beli baik. Tuna rasa saja beli malapih Ratu Mati. Ini nah. Mine bongol kuping beliau. Sing pedas pun beli ningeh kénkén baos bikin tiang. Tiba semuken, bila kadi biang Ida Gusti tiang Ida Bagong Lingsir, natasang ring putran Ida. Mapan Ida sing arsa ke Gusti. Dong dadi mawalik, sesana tingkah beli rasa sing ada tur singgih basa. Jadi tiang matakon ke beli. Yén jemak tiang wima cara disi, jaba cara ukudan tiang ukudan beli. Tiang manusa pada kasinengguh. Mapan patemonan nak ngalih somah, ngalih kunonan, mabandang pun pada liang, pada tresna. Ané takon tiang ke beli kenyana. Gelah bener pianak cuma lo. Yén pén pradé ngelah pianak lo, ada anak enem ngaku panaké sing demen, kan paksa pianaké. Oh, suba nyuguhang, suba pragat, raos cai tekén mula. Yén alih pamragat sida tan sida, beli nampi pamatur tiang. Eh! Tan bina cara tanduk sampiwa, ulah pesu munin cainé, dini di hadapan Yakub. Bongol cai mana? Mana nih sepatut sing diwatiang kendo? Ada ni madan patut kalawan kuasa pangkawan. Ané kuasa dini dijadi dukunyen. Naga Raja ci Paman. Mirib sing taén puturné cai, tekén cicing jantukané, angkal bani ci mriki. Adéng-adéng iba mameda malu. Kian. Yén kadi rasa puriné dini ba Naga Raja mula saja. Nah. Apa mirib tuna puriné dini ané patut komandan aba ka Naga Raja? Sawinané saling bumi saling peti suba pacira kandung. Nu agung cai nyidang idup dini, mula sing ané madan puri, sangkaning sing ada kapiolasan Gusti Wake. Mabanding kai matakon jadi ba. Iya. Kuasa amun iba bantang mai. Mabanding kai matakon. Yén mula iba pacang dadi pangabih, kuasa ané patut apa patut dikuasa? Wah. Hei! Kaliwat wanin saja saya. Bani menyai-nyai kapining pagodan wake. Oh! Bani rumasa cai ketinggal kapin gustin cainé. Kemawanan bani kapining wake. Kéwala jadi béang tengah kopéng cainé nah. Nenggana cai. Mabatang menyai-nyai, mabatang nista purin wakéné umah waké. Kéwala jani melah pedinga. Né jani waké nantang pagodan cainé. Yén saja mula cai ririh, pradnyan sakti cai mai. Yadiastun waké madéwék lu. Yadiastun waké dadi caru di kampung mana waké sing cecek. Sampun. Édénang. Édénang. Waké ngajen. Yén sing mula andel uling Naga Raja. Yén sing mula tebel sapu kandang. Ané malu puan bumi nangé. Ané madan setia terima waké ané. Jangan, jangan bunyi. Ini gue memang kesaktian jadi ini. Tuaku. Sapunapi mangkin Ida Hyang? Ning. Gelah tusing mapisalah. Reh ning paman tusing nawang kéngkén mapisijatine kabeh. Maka sejatine, né marep lah tuah nyucupin benang paman. Nyucupin kanti mana? Waku, pikayun palungguh Cokor I Déwa sane mangkin sapunapi? Maka sujatine, gelah uling malu suba ngajap aja. Pang prasida Ida I Beli Agung di jagat Naga Raja, jagat gelah. Ida I Ratu saking Naga Raja. Waku. Yene wau palungguh Cokor Déwa kadi puniki, menawi titiang nenten werah ngantia. Ampuraya. Gumanti palungguh Cokor Déwa, putraning Sang Nata Ratu. Kula ampun kayun palungguh Cokor Déwa. Sakéwala kéné, Paman. Yadiastun gelah suba ngisinin nagingin kéngkén kayun Ida. Kéwala tusing ja jani gelah bakal jagat Naga. Kayun palungguh Cokor Déwa. Gelah mesangke batis atiga. Rehning rumasa gelah kapining aku, nu madan besi. Yéning jani yen gelah bakal nangkring Ida I Beli Agung. Madep nata ditu di jagat Naga Raja. Gelah tusing nawang kéngkén taga dipining dadi. Ada narasa. Pang sing luwih sangkaning gelah cemeng kawibawan di puri. Né jani gelah bakal merajahan raga, kemu ketengin pada malukah. Gumanti mautama pikayun palungguh Cokor. Sampun nangkeng awarsa Ratu Agung. Kadi rasa langkung ring awarsa. Kémaon palungguh Cokor Déwa nangkeng ngasan. Kénten uning. Pang sing nyén makelo paman majantos kapining Ida. Kemu paman melipat uning ayang kéné kayun. Sangkan. sarana bakti ring pekayun Patih Cokor I. Eh, no. Bengbengan sai, kopén sainé. Kénkén atur Ida Ratu Istri. Cara raos beli ané mara. No. Tiang dini pinaka pangabih kawasa tan kawasa. Yén pasangkan kayun Ida, kuala kénéna. Pastika jani tiang ningeh kénkén butuh pisaman Ida penting tiang. Nah. Men jani beli amat demen ati kal mawali kema ka Nagaraja. Kemudian sing Sabinané beli kasih nengah patih andal-andal kénkén katitah sida men beli lumaksana. Yén tiang ngrasa patangguh Ida Dwagung Istri atiban sing akejep yén beli. Itu maksudnya. Yén mula té benda saja anteng. Itu di Nagaraja, dauhé panjangé sajebag Nagaraja macan bin tiban jani uling jani. Makejang ajak ngubuh céléng. Sesing-singé karya pawiwahané bulan pitung dina, mémé dadi bakal macaling céléng makejang. Amat wayah bin kena beli ngéngkén wayahné. Oh, Tuan Gedé Bayu Wiring. Aéng sai matempelang tutur. Man, man. Ngemang sikut tekén Nyi Agung. Sing ja matempelang tutur, pastika tiang Dwagung Istri kal kema nyaksinin karyan Ida. Kala kéné pangidih beli tekén sai. Béh, bin mani kambil Ida Anaké Agung kema kenal. Benar, benar. Ditu cai nututin. Benar. Uling Gustin cai kema. Pastika saja mula kéné. Aduh, pangidih beli tekéning cai. Duh, yén sing medar. Duh, yén anu majeng ditu di kawan kepatihan. Duh, yén benulat tekén kawirian Nagarajané. Adén-adén sebekas paksa di jero paksa pangkawan Cina. Yén dini mirip di Candra Dwipa, yén ada nak mangkin masakapan, pantes nambah céléng lelimbung mun cai. Yén beda manggi agung ditungan gaé di Nagaraja pangkawan cai. Pang sing cai ngut, pang sing cai lumayan. Ulah. Céléng ya hukum yén beda ngitungan gaé, paling liu dadi saté dan dua pangkawan cai. Sabinan ento lantas yén kéto mula raos ni satya tiang kal ngakon cara satuan tiang né mara. Bulan pitung dina karya makerab kamé, pang sing bena basangot mawali puyuh pang misi kena makejang. Suud bulan pitung dina pang sing wong tetaring cara raos tiangé, yén lah bena panak luh, aturang pengikut kepuni, pang nyambung bin bulan pitung dina. Siap! Kénkén kena kang kalih mati. Aku pecahan situ. Paman éngal-éngal melipat. Tiang lungsur mapamit. Dados kadi sapunika antuk Palungguh Cokor Déwa ngalungguh angkab. Rasa sembah. Suryaning Ida Anak Lingsir aku. Rasane dawuh pangrastitin Ida. Ngrastitiang kawéntenan amarga dewa mangda pun kadi mangkin saha sida jeneng. Sing bedaya saja ibu. Kondé dadah babakan batu. I Déwa ngrasa ragané Déwa. Kéwala jani Déwa tantang sabar. Ngasal. Lugra, lugra, sampunang wirasa ring Ida Hyang. Bener rumasa ibu lacur, ibu dia keliwat. Hah? Merasa keliwat. Nang matur. Jani Déwa malih lacur. Hah? Nawang-nawang sampunang wirasa ring Ida Hyang. Yén padang laki dalam kok kita pendek rasa. Lugra, lugra. Pinih becik mangkin alon-alon mapinayun. Tatasan daging kayu. Pandawa janten antuk Palungguh Cokor Déwa. Ibu nak pun nawang. Lacur ibu ni keliwat saja kalau Déwa nerawang. Ibu duka, Ibu ngiring Suryati. Duaning yuktiné Ibu nénten pawikan. Ring sapunapi yuktiné daging manah titiang. Sané wau yukti titiang. Nanging sapunapi daging séwala patut. Yuktiné punika wantah pinangan titiang. Inayang Ibu mikarya. Yén tiang punika nénten kadué sampun pamalangkung. Yén titiang sané wau nénten menawi sareng titiang sampun séda. Sapunapi pinaosan pangasan jagat ring Punika wantah pinangan titiang. Ampurayang pisan. Yén saja tegedep bangun, Ibu ngidep ngetapin nanan Ibu. Apa mawinan Ibu nglaksana kuda kéto? Mapan sayang Ibu pada Paman. Mapan sing ada nyén lakar nganti Wah, ragané Ibu. Nawang. Jani uli kéngkén bani. Sing depan dewa. Sing terus. Sampun raris tatas usul titiang kami matur. Titiang sampun bisa kelihatan ngelarang sané kabaos panjenengan. Meseh menang dunya kita dunya menang titiang panjenengan. Kayang Kondéwa mangkin pastika atur Ida Ratu sasapunapi selantungnya. Ibu lakar ngasih tiang tamu. Nunas ica ring Ida Sang Hyang Prabhu. Dumadak, dumadak, ampun ya, ya. Ajahan pajalan bibi ngiring gelah. Né jani suba.